Tu kha pen thupha i san kha hi. Halleluiah. Pasian kiang pan i san kha hi. Ahi zongin tua i gen ma in ah nung kha sung gen ning ka ci-in a hun om lo i takteh tun hong gen veve ning in, tu kum a ding ki-remind na maw? Kha simin ki-remind leng ut ing. Jesu hong pai baih ding hi. Amen. A kammalte tangtung zihziah ta ahih manin hih tengah tawmkhat tuni hong atkhia ing in ah tua hong sim ning maw? Pasian kammal mah hi. A khatna, Mangmuhna a lian 13, a neu 17, 18. Tua ahih manin tua ganhing min ahi kei leh a min tangin a nambat ciaptehna a tungah a nei lo mi peuhmah van lei van zuakin paikhia thei lo ding uh hi. Hih thu ah pilna kisam hi. Hih nambat pen 666 hi a, mihing khat min tangin a ding hi a, mipil mitei khempeuh, mipil mitei peuhmah in hih ganhing nambat a cihnopna thei ding uh hi ci. Ganhing nambat cin 666 ci-in ah, hih pen mihing min tanga kizang nambat ci se hi. Nambat tampi tak om a, hih pen Daniel in a gen takteh hih ganhing pen, ganhing i cih takteh Antichrist i cih anti Khazih pen ganhing a hong pai ding zenzen lo a, ama i gitlohna, ama i hansanna a genna hi. Daniel in ah, Daniel a lian 7 a neu 4, 5, 6, 7 ah bang ci hiam cih leh, a lian 7 a neu 4-na, humpinelkai ci. Tate a neu 5-na ah vompi ci. A neu 6-na kamkei ci. A neu 7-na sapi ci. Ganhing a gen tak ciang a lauhuaina, a gitlohna uh, a hansanna le a hatna a genna hi. Tua mah tawh kibang ding ci mawk hi. Nambat i gen tak ciang 666, pawlkhatte in ah mihing nambat pen guk hi. Bang hang hiam cih leh ni guk ni-in kibawl ci. Ganhing zong ni guk ni-a kibawl hi. Ngasa le vana leng vasa pen ni nga ni-in kibawlin, mihing ahi pasal Adam kibawlin, tua khit teh ganhing leilaka pai bawng, vok, ak cihte kibawlin, tua khit takteh numei kibawl pan hi. Mihing pen ni guk ni ganhing tawh kibawl khawm hi. Zong hi thei kha ding hi. Nambat i cih tak ciangin mihing in nambat kinei. Kei bang Kawlgamah ka nambat ka mat pong ten pen 5 miansawng kala thah nai 045830 ei lian hi. Kawlgama ka mat pong ten. USA zong nei hi uh teh Social Security number. Kumpite na min tawh hong zong lo hi, na nambat tawh hong zong hi. Nambat hi ta hi leitungah. Nang hong kihopih nopte bang tawh hong kizong ahi? Na nambat tawh hong kizong a, nambat tawh hong kisam hi. Ei hong na kuante clock in lecin na nambat bang ahi, na khet kul hi. Na nambat khe, tua ciang na min hong dawk pan hi. Min ki-at lo hi. Nambat, nambat, van leileng zong van tungah nambat om hi. Nambat vive hi tun. Na khempeuh nambat tawh pai a, tunin nang zong nambat tawh hong kizong hi. Ahi hang Pasian in ah nambat tawh hong zong lo a, i min tawh hong sam ci se hi. Halleluiah. Amen. Amen. Hun nunungah Satan in nambat tawh i min teng ciapteh hang, Pasian in i min mah tawh hong sam hi. Halleluiah. Isaiah a lian 43 a neu 1-na, min tawh kong sam hi ci. Johan a lian 10 a neu 3-na, tuucingpa in a tuute a min ciatin thei hi ci ngiat hi. Jesu in i min ciatin hong thei hi. Halleluiah. Amen. Leitungah om i hih manin, i pumpi pen leitungah vak ahih manin, i pumpi pen nambat tawh kiciamteh hi. Tua ahih mah bangin ah Antichrist a ci, anti Khazih zong a nambat pen ama pen 666 hi mawk hi. Tua pen Mangmuhna a lian 13, a neu 16 a tungah en to leng bang ci hiam cih leh, a khut taklam le a tal tungah nambat a nei lo peuhmah van lei van zuaka pusuak kithei lo ding ci mawk hi. Pawlkhatten tua i vaccine pen, Covid kakuaisi pen nambat kithun hi khawng a ci om inah, nambat pen tua dana kithun hi kei e. Amen. Nambat pen tua dana kithun hi kei e. Nambat taklam khut tung le natal tungah ci ngiat hi Lai Siangtho sungah. Hong khen ngiat ding, tua khetna om lo peuhmah zi van Walmart ah lei thei lo ding. Na sem thei lo ding, koici nuntak ding hiam? Pusuak khia thei lo ding. Hi mawk ai ve. Tun zong kuamah pusuak lo ding, a meng hong kipiak pen kuamah kipusuak lo hi. Satan in damdamin training pia ta hi leitung. Limphatakin training a piak zawh citan zo hi. India gam bang a phe ziahziah miksi a bang pen lockdown a ciah lian takteh kuamah vak loin miksi bu a bang pen kuamah a khat zong om lo zen hi. Satan in rehearsal bawlin zo khin dikdek hi. A sep ding bek kisam ta hi. A nihna, Mangmuhna a lian 1 a neu 7. En un, Topa in meite tawh, meite cih ciangin mi siangthote a gen hi. Meite tawh hong kumsuk ding a, mittang khempeuh a kipan amah a sun mite in amah hong mu ding uh hi. Leitung mi khempeuh in Jesu hong kumsuk, second coming pen mu ding ci mawk hi. Tua koici muh ding? Jerusalem ah tu laitak a omte en hi teng pan i muh theih lohpi. Ahi hang tun na Facebook hong lecin live hong kiluen le kimu ziau hi. Kawlgam, Zogam, koih nah nuai bangah lo kho kei, live luen kimu ziau hi teng pan. Lupna tho zong tho nai lo ken hi. Muh theih dingin leitungah ready ta hi. Naih mahmah ta hi. Na khempeuh Pasian kammal in a cih lai-in ah kuaman tel zo lo hi. Ahi hang tun ei khangah hong tung hi mawk hi. I tate khang hi lo, ei khang hong tung hi. Na etette na en in, tel cita tel ding hi teh. A thumna, Luka a lian 17, a neu 34, 36. Ken kong ci-in ah, tua hun laitakin zanin lupna tungah a lumkhawm mi nih sung pan khat kila-in zana lumkhawm ci ei aw. Khat kinusia ding hi. An a sukhawm numei nih khat kila-in khat kinusia ding hi. Lo a kuankhawm mi nih khat kila-in khat kinusia ding hi. Hih Luka 17 sungah Jesu in a gen lai-in leitungah sun le zan a kibang kisa lai hi. Kuaman thei nai lo hi. USA gamah khua mialte, Asia lamah khua vak ci kuaman thei nai lo hi. Ahi hang Jesu in gen khin hi. Thakhat thu mitphiat kal sungin leitung bup a omte pawlkhat sun laitak a nasep laitak zong hi ding. Pawlkhat zan laitak a ihmut laitak uh zong hi ding. Tua pen thakhat thu-in kilakhia ding ci mawk hi. Hiah khangnote, nikhat ni ciang Jesu na up kei uh a, Jesu na san kei uh leh na nute hong mang ding, na pate hong mang ding, tua ni ciang zong ding, mu lo ding hi uh teh. Nupi papite zong i tate biakinn bekbek a sawl leh ei la pai tuan lo cih khawng. Kikhop hahkat buang ve ua ci kei pong maw, ei la tung mahmah lo. Pai sunsun le zong hun lap lo. I tate mang hen la, en zong leng a hoih diam? Innkuan a pai dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Hih pen rapture thu a gen hi. Rapture ma-in mi khempeuh Jesu mi siangthote tawh hong kum ding, second coming, kum tul manna lut nading kum ding pen ready khin a teh, rapture pen nai zaw lai hi. Kum 7 nai zaw lai hi. Tua ahih manin tunin i kigingkhol hiam? Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mate a lian 24, a lina. Mate a lian 24, a neu 14. Tua ciangin mi khempeuh tungah teci ahi dingin Pasian hong ukna hangin lungdamhuai thu leitung mun khempeuh ah kihilh ding hi. Tua khit ciangin beina hong tung ding hi. Pasian hong ukna thu ci ngiat hi. Gospel i cih pen Pasian in nang le kei hong ukna thu ci bek hi. Jesu si, Jesu a si luang, tua hi den lo hi. Topa nang ukna hiam hi mawk hi. Jesu hong gupna na sang na hiam? na san leh Pasian ukna sungah na om hiam, a cihna hi mawk hi. Tua thu leitung bup ah kigen khit takteh beina hong piang ding ci hi. Jesu cih ngiat hi, Manglai a san in ki-at hi. Tua ahih manin gospel i cih pen Pasian ukna thu hi. Topa na innkuan hong uk hiam? Topa na tate a uk hiam? Nang uk bekbek ding lo hi. Pasian uksak in. Halleluiah. Amen. Amen. En khat vei i tate uk nuam hiam? Siate i pawlpi mite uk nuam hiam? A taktak Topa ukna sungah i vekpi a om ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua pen kong remind na hi, Topan thupha hong pia ta hen. Tun, praise the Lord. Tun Lai Siangtho sim ding hi hang. Na giate kiangah tun a kipan ding pan ta hang, na ihmut suaksak se dai in na kici vo. Amen. Amen. Paunak a lian 4, a neu 23. Nung khai mawk kei in ah, December khai in ah vision thu hong gen hing. Tun a zom zom toto ding hi hang, tu kum bei dong zom ding hi hang. Bang hang hiam cih leh vision ngaihsutna lungsim pen thupi mahmah. Tua pen gen ngekngek nuam hing. Paunak a lian 4, a neu 23. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen, na neih lak pan a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Ka nung hong zui vo. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak ahi a, na neihsa khempeuh lakah a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Amen. Ngaihsutna nak thupi lua, na lungsim ngaihsutna. Tunin Pasian thupha i san theih nadingin ngaihsutna thupi hi. Ngaihsutna i cih takteh, ngaihsutna i gen takteh, aw, tua ngaihsun thei mai ngei, hi lo hi, tua ngaihsutna ka gen pen a lima na bawl theihte gen hi. Tun gentehna in ah, biakinn nong pai ding takteh, biakinn pen pai leng koi teng kitawn cih pen na ngaihsutna ah mi pong om daudau hi. Mi point bangzah pha, ei on bang kei kum 10 sung ka sep in, a tawpna lam kum 8 kum 9 khong takteh, ei on paina lampi dungah suangtum bangzah om cih a kisimsim hi zen hi. Lampi ah a kuak bangzah om cih khong a kithei zen hi. Tua mun i tun takteh a break bang ei lungsim ah thei lua i ciah i khe in bang na zui kei ta hi. I muh i et se lo hang phone keu kawm a maw. Tua zah dongah i lungsim in, i taktak, i mit sang i lungsim in na mu zaw hi. Tua ahih manin Pasian in ah bang ci, na lungsim ngaihsutna limpha takin na neih lian pen hi kem o ci mawk hi. Na khantoh nading le na khantoh loh nading hih tawh kisai ci mawk hi. Amen. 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 Tun gentehna in na lungsim ngaihsutna uh ah a limin bawl thei kei le uh cin, tun manta ngei ci a ni ci mawk in ah, bawl thei nawn kei mawk le cin inn lam koi ci zuan mawk ding. Nu e, koi ci pai ding a ci, sia teng buai ding hi. Khat khit khat khak kei kul, khangnote kikhawm mah bang kei ding hi. Ahi hang na ngaihsutna uh a ciah ding cih nak leh na mawtaw koi a om, khat veivei bel hua lam ah pha koi lam ah kizong thei in maw. Ahi hang i ngaihsut den a tai hua lam ah i zen ve ci kithei. Ngaihsun lopi a i paite kipaikhial bek a, ngaihsun teta leng kikhial lo hi. Amen. Na giate kiang ngaihsun teta in ci vo. Amen. Mawk ciakciak in ngaihsun se lo ciakciak ciakciak. Kha pawlkhat bang i ciakciak ciak na kituak thei. Tua pen ma nei ci tua bang hi lo hi. Ngaihsun teta ding hi hang. Halleluiah. Ahi hang thu ngaihsun pawlkhat bang thu ngaihsun lo na talvun, na talvun khua na nilnil lo ding hi uh teh. Ngaihsun ci ciang hoih bek ciang khat om hi. Praise the Lord. Khantohna ciang ding bek ngaihsun in, mi a teng ngaihsutpih lo ding hi hang. En thu i ngaihsut leh ei khantohna ding ngaihsun lo, mi a teng kingaihsun hi. Huate innkuan a omdan en thei keng. A kithuahpih huate tawh kio, kei hong gensia in, tua banga ngaihsunsun lo ding. Nang khantohna ding nang tuam ngaihsut ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Na lungsim ngaihsutna thupi hi. Mi nong gensia zongin, Mi in hong mudah zongin hong itin ngaihsun den lecin vanzang lua hi. Pawlkhat bang ihmu thei keng ci zezen hi. Na kheh lua. Tua pen koi pan hong pai? Ngaihsutna pan hong pai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Paunak a lian 23 a neu 7 ah Kawl lai-ah kician hi. သူသည် စိတ်ထင်သည်အတိုင်း ဖြစ်၏ ci hi. Na lungsimah na up bang, na ngaihsut bang lianin piang hi ci mawk hi. Ei lai-ah bel a genna om kei, gen mat gawp sukin maw, at mang gawp sukin. Tel lo ka ciah a Mang lai zong hoih mahmah. As he think his heart, so is he ci ngiat hi. Ama ngaihsutna, a lungsimah a ngaihsutna pen amah tua bang hi pah hi ci mawk. Thupi mahmah hi. Kawl lai-ah သူသည် စိတ်ထင်သည်အတိုင်း ဖြစ်၏ ci ngiat hi. Na ngaihsut bang lianin piang ding hileh tua na ngaihsut pawlkhat no thiam. Ei bel ngaihsun lua kisa, khat veivei nasepna khawng pan mate, innkuanpihte khawng si in ah hankuang khawng te kipua dada ci khawng i om mawk kawm a, minit 15 i tawlngak kawm a i ngaihsut hi zen hi ve tua. Covid khawng a lan lai, a su mahmah lai, inn lamah i tanau i unaute khawng hankuang zong aw kisial kei pawng ahi ve lungsimah. Tua Sen gama bang ahi, Covid hong lan cil a mi tuk kei cin ah Facebook ah om hi ven maw? I et khit ciang sawt lo, ei khawng i lungvai kei pawng ahi ve. Tua pen koi pan pai a? Na lungsim pan hong pai mawk hi. Tua hileh bangte mu leng hoih hiam? Lungsimah tung pahpah hileh bangte en leng hoih hiam? Pasian kammal en en simsim leng hoih hi. Halleluiah. Amen. Amen. Mi positive thinking, positive speaking, positive ngiat a gente, tuate ah ngaingai leh na lung hong nuam ding hi. Na ut khat piang zo ken cia cia, na gei khawng pa hong ciakciak khat pen ngaingai leh teh cing mawk na piang lo ding teh. Lai Siangtho sungah naupang bangin um un a cih pen ken tel mahmah ta ing tun. Naupangte ken dong hing. Naupang note, tuni a nungak note bel thei nong kha bang cia tung tau deuh. Naupang note dong leh, no na gol uh ciang bang ut ci leng, ei Zomi naupangte, doctor hi lian hi, siavuan. Ei hang hong kah toto, middle school ciang tun takte engineer tawh khek uh hi. Doctor pen hamsa sa pia, engineer khawng tawh khek in. High school hong tun uh takte bang ci, I don't know what to do ci ta hi. Ei on khawng mah hi lo dia ci ta hi. Tua hi ciangah i liat toto, leitung na i muh toto takte kingap nawn lo hi. Tua hi ciangah Pasian in bang ci hiam cih leh, naupang bangin um un ci se hi. Um tiltel ding a, piang ding, piang zo lo ding, min bangbang a ci zong a, naupang bang a piang zo ding hi ci ngiat ding. Amen. Pawlkhat tenah ei sung bang om kei inah, ei mi pawlkhat ten thu gen leh a piang thei lo ding tam gen luai ka gei ah. Ka za khang za lo hing tuate. Hong gengen a ka bil dim lel, amau man takte lengkhia lel hi. A taktakin thu i ngaih takte negative thinking tawh thu kigen peuhmah pen na ngaih leh hiah pai, hiah leng hisak ding hiang. Ahi hang Pasian kammalte hiah hong pai leh hih tengah tumsak ding hiang. Thungetna pan ka ngah hi. Bang hanga hih neu a kipana mitsi in hong kikunsak hiam thunget takte ngaihsun dih ve ua. Bang hi peuhmah hia hong kimitsisisak. Na mit hak leteh bangmah ciang kimu lo hi. Na mitsi leteh vansam gam kimu hi. Thu kingaihsun thei pan hi mitsi le. Pasian kifocus thei pan hi. Pasian bek kicin, Pasian Jesu tawh kithuah bangin i mitkha bawlbawl ding hiang. Halleluiah. Bang hang i nuai hong ensak. Jesu note sungah ka om a, note in kei sungah na om uh leh. Jesu sungah i kha om a. Halleluiah. Halleluiah. Jesu sungah i kha om a, Jesu pen eite sungah om leh, i kha pen ei sungah om ahih manin, tua i kha pen Jesu sungah om ci. Tua ahih man i kha pen hiah om hi. Halleluiah. Mitsi in i kun pen a dang hi lo hi. Vantung pana Pasian tawh kiho hi lo. Pasian hiah om hi, na hopih ding thupi hi. Topa na dam hia, kei dam hi ngei cih dana kiho ding mawk hi, ei le ei kiho dana. Amen. Amen. Topa bang sem mawk ding hia tuni, bang ne mawk ding hia? Hih ne leng na duh hia? Topa Topa hopih ding hi hang. Halleluiah. Topa hi teng a om hi. Na hopih ding vo, na nuai en un a. Topa, tuni bang ne leng hoih dia ci vo. Tuni nek ding bel gen ding ei. Topa gen ci ni maw. Ya, Pa Kap in ah aksa, kala meh dan in huansak o. Chicken curry in huansak o ka ci uh hi na. Amau, Pa Kap le Nu Lun in hong huansak ngiat. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Na nek ding uh tua hi ei. Amen. Tua dan a Topa in hong dawng ding hi. Kei bang mawtaw kawl kawm, ka tut kawm ahi zong Topa hopih ta hi. Praise the Lord. Topa, pawlpi mi 2000 pastor nong sepsak ka lungdam hi. Vanleng khong i lei sawm mawk, koi tak a park mawk ding a, kikumkum ta hi ung. Zan lam ai tanga prophet khong kipiu kei ven maw. Amen. Ken la pahpah lel ing. A hawl ding bang kua kilawm hiam ci ngaihsut kei zong ka kisin kul ding hi. Pasian nasem vanleng neite pen ken na en pah lian kai ve. Halleluiah. En pah lian. Ken a kigen pohpoh um. A hoihte maw, a hoih lote bel um lo. Pasian hi Jesse Duplantis te, Kenneth Copeland te, amau en pah, amau vanleng hawl thei hiam? Kenneth Copeland bang vanleng hawl ahi ve mah, pilot eh maw. Hiah, ORU ah, Oral Roberts University ah, Oral a nuntak lai-a, vanleng a neih lai-a, Kenneth Copeland pen a vanleng hawl ci mawk ahi. Lawmten vanleng hawl pen na sin tang hial ahi ve. Ei pen a mawtaw nangawn hawl gina hawl thei nai lo. A hiang phamawh lo. Topa um un ci a up pen tavuan la zo ding hi hang. Halleluiah. Amen. Jesse bang bang ci hiam cih leh, a hawl ka sin a ci. Bang lo khatin ka vanleng hawlpa, vanleng ah, vantung ah ka len laitakun hong si bup mawk hen a, si dihdih leh koici tuk ding cih pen kei zong ngaihsutna ka nei a, ken zong ka sin ci. Kei zong tun koitak kisin le hoih diam a cici ta hi hang. Halleluiah. Zing sung hong za sinna om maw? Vanleng hawl. Amen. En um hang ci pong mawk in James sungah, Jakob sungah upna i cih pen gamtatna tawh tonkhawm ci. Mawk up niaimuai hi lo hi. Ei zong na kisin pah ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Kei bang ka mawtaw ka Lexus ding uh a kang khat in a pang khawngah steel kuen khawng om in ah, lamdang hih vision pen ka muh pen a nung pan la mu lo, a pang pan la mu lo, a mai pan la mu lo, a kiu khat pan a taw lam mu se ka hi. A lamdang dan. Mawtaw a kiu hi bang a leh, hih pan la mu lo, a pang pan la mu lo, a mai la pan la mu lo, hih a kiu teng mu se khel mahmah. Lamdang dan. Pasian in bangbang hong lak zongin ah, Topa in hong piak ni ciang hong piak ding hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Amen. Ngaihsutna thupi hi. Tua ahih manin Piancil a lian 6, hih i ngaihsutna pen Pasian in bangzah dongin buaipih hiam cih pen sim ding hiam? Mihing gamtatna Pasian buaipih lo hi. A ngaihsutna buaipih hi. Piancil a lian 6, a neu 5. Leitungah mihing a gitlohna a liatna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahih ngitngetna thu Topa in mu hi ci se hi. Bang ngitnget ci se hi? A sia, a ngaihsutna sia lua, sia ngitnget tua pen Topa in mu hi ci. Leitungah mihing a bawl pen Topa khial kisa a, tua thu in ama lungsim dahsak hi ci ngiat hi. Na ngaihsutna in Topa lungsim a nuamsak hiam, a dahsak hiam, tua i ngaihsut ding thupi hi. Amen. Amen. Na lungsimah khamangthang veina bekbek na ngaihsun hiam? Ahih kei leh mihuatna, mimuhdahna bekbek na ngaihsun hiam? Topa lungsim tawh kituak ngaihsun ding hiam? Pasian pen leitung tawh a kidil takteh na lungsim tawh kidil bek hi. Na lungsim tawh thukhen bek hi. A gamtat uh tua bang ci lo hi. A lungsim ngaihsutna uh sia ngitnget ci mawk hi. Mihing a bawl kisik ngiat ci. Tuni-in Topa in na lungsim en hi. Na lungsim ngaihsutna hong en hi. Na khantoh nading na sungah om hi. Mundangah om lo hi. Sangah om lo hi. Banah om lo hi. Nasepna om lo hi. Na khantoh nading na lungsimah om hi. Amen. Amen. A nihna, Piancil a lian 11. Piancil a lian 11, a neu 1 pan 9-na en leng bang ci hiam cih leh, a neu 6 nang sim ning ei. Topa in, en un, amaute minam khat hi uh a, amaute khempeuh kampau khat nei uh hi. Hih pen amau sep ding a kipatna bek hi, ahi hi. Tu-in sep dinga amau vaihawmte amau adingin hi thei nawn lo ding hi ci. Bang hang? Pasian in pai un, va kumsuk dih ni. Hihte in Babel tausang vantung a holh ding, amau teng kithutuakin Pasian langpanna ngaihsutna nei uh ahih manin Topa om thei lo hi. Paisuk. Amaute kampau kitukalhsak ding hi hang ci ngiat hi. Topa in leitung dim un a cih pen amau ei teng kithehthang kha leng hoih ken cin, i omkhop nadingin Babel tau sangpi khat lam ni, vantung dong a dawt to hel ding a cih mawk takteh, Pasian in leitung dim un a cih kammal pen lehdo ahih manin, a lungsim ngaihsutnate uh sia ngiat ahih manin, Topa van pan hong kumsukin, a pau khempeuh kilamdangsakin, Zomi nangawn a pau nam tampi nei zo ni. Bang hang? I ngaihsutna, mihing ngaihsutna hoih loh man hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat ten bel pau khempeuh Topa bawl ci. Man hi. A bawl hang a hoih loh mana bawl hi. A thumna ah, hih pen lungsim thu vive gen hing maw. A thumna, Piancil a lian 15, a neu 5. Ngaihsutna panin a thupi dan pen Pasian in i ngaihsutna pan i muhte pen Topa a tangtun nading Pasian na sem thei bek hi. Piancil a lian 15, neu 5. Amah in a pualamah paipih a, hih pen Abraham pen Pasian in a puanbuk pana sapkhiat hi. Vantung lam en in, aksite sim in, na sim thei hiam, a ci hi. Tua ciangin amah in, na suan le khakte tua mah bang hi ding hi, a ci hi. Pasian in thupha hong piak nop takteh tampi hong piak theih nading muh theihna kisam phot hi. Hak lecin a piang thei lo bekbek mu ding hi teh. Mitsin la ngaihsun leteh piang thei hi. Halleluiah. Ahi hang Abraham pen a muh theih ngiat dingin Pasian in puanbuk sung pan kaikhia lengleng hi. En o, a piak ding ciang mawk piak loin ensak phot hi. Kum 25 sung Abraham in puanbuk sung pan pusuak khen zanta in aksi en in a simteh sim zo lo hi. Ei leng i lung i kia dia, kum 25 sung a suan a khakte aksi zah pha ding pen sim pha to ci, simsak, sim thei lo, kisim zo lo. Puanbuk sungah lum kik, a zing ciang tho kik. Kum 25 sung a muhmuh takteh piang pan hi, khat hong thuatkhia pan hi. Topa na lungsim pan na muh ding deih hi, na thuphate. Halleluiah. Inn deihten na inn uh na lungsim ah na bawlbawl un. Ko bang ka lungsim uh a bawl lo, ka ni uh a ka deih dan uh khat veivei kibang lo. Na kitawng khol sese ni uh. Ka inn deih dan uh. Ama deih dan pen tua lupna khong pen koi pan hong mu hiam, hong lak hi na. Kual keukau, hih bang keukau lupna deih keng ka ci. Bem keukau e maw. Wah long bang ke. Hih bang lupna mahmah deih keng ka ci. Ututna pan kilut thei, tua bang kul kei ka ci. Bawl ngiat ding a deih dan. Halleluiah. Na deihnate na mitkha ah bawlbawl ding hi teh. Tua pen ni khat ni ciang Topan kicingsak ding ci. Muh lohpi in hong pia miaimuai cih bang thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua leitungah Pasian thum lo a, aksi tung khawng, khapi tung khawng a kahte a ngaihsutna pan uh a, tua lungsim ngaihsutna hih khuak, tawilang zong a pha lo khuak, thuak lah a siklumpi a leng hi. Ngaihsutna nak thupi lua hi. Amen. Amen. Tun khapi tung khawngah, leitungah pen khapi tung kah pen gam li om hi. USA gam a khatna, Russia, Sem, Israel. Hih gam li teng ahi aw, leitung a khapi tung a kah pen. Amau teng li bek hi en maw, Japan khawng, Europe gamte khawng pil lua hau lua i cih kingah lo. Israel te pa kikiau se, gam neu mahmah Zogam cia khawng pha lel pen. Bang hang? Topan ompih hi. Halleluiah. Amau vision na nei hi. Tun zong i theih loh hang leitung buai mahmah ta hi. Tua leitung buai mahmah bang hiam cih leh i kumpipan tun Iran nangawn pen a sanction pana lakhia ta hi. A ut utin nuclear bawl thei ta uh hi mah. Tua pen ngaihsutna bang, amau bawl le Israel te man thuak ding hi. A hiang Israel ten bang ci, ko hihte bawlkhuan pia lo ding ci lel mawk hi. Gam neuno khat hi, gam lian mahmah khat bawlkhuan pia kei nung ci mawk hi. Bang cih ding kithei lo hi. Galpi piang ding maw piang lo ding kithei lo hi. Russia ten tun Ukraine khawngah lut phangphang hi. Nidangin USA gam i kumpi khat pen ahih leh leitung makai in kinei hi. Tua ahih manin na a hih nuamten, ei, ka hih thei mah diam cih tu sansan mawk uh hi. Kihih theih tuak mai ciang ngaihsunsun mawk uh hi. Tunin denin Lai Siangtho a masa i sim mah bangin Topa hong nai lua ta hi. Na khempeuh kilumlet hi. Maikha nipi masa zong hong gen ding hi. Russia te Lai Siangtho sungah om hi. Amen. Rush ci ngiat hi, Manglai zong rush ci ngiat. Tuate khang dinga delzen a lengsukin Israel mite do ding ci mawk hi. Tua pen tun amau na ready khin mawk hi. Tu laitak a ki-it uh hang a hun hong tun takteh hong kilehdo lian ding uh hi. Tunin Topa ni nai lua hi. I mission septe tua bek hi lo hi, khanto ding hi hang. I sumpiakte khanto ding hi hang. I thungette khanto ding hi hang. Sep zawh ta lai-a sem ding hi hang a, ni a tum ma-in ei teng Topa in hong zat ding thupi hi. Amen. Amen. Minthan nadingin ngaihsun kei ni. Mite hong pahtakna lel dingin na sem kei ni. Mite thupisak, thupisak loh thupi lo a, Pasian in nasepte thupi sa hiam thupi hi. Amen. Nang innkuan in Topa in na mah bang thupi a sa hiam Pasian in, tua hi ziau hi. Thupi a sak leh nang pen vantungah thaman a sang hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte pen leitung mite in thupi sa ahih manin vantungah a ngah ding om nawn kei ci-in Jesu in gen ngiat hi. Tua manin na i sep takteh zong sep khiankhian kul hi ta hi. Amen. I piak ciang zong pia khiankhian ni ta hi hang. Hih khiankhian a zapi zo ding, golpi zo ding, tampi man ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Mate a lian 28 a neu 19 bang ci? Note pai kawikawi unla mi khempeuh tungah lungdamna thu va gen un. Ka nungzui suaksak un. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh baptize unla, kong gen thute hilh ngiat un. Jesu thugen bang? Ka ukna thu ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Thungette a thupi pen hi lo hi. Piakkhiatna a thupi pen hi lo hi. Phatna zong thupi pen hi lo hi. Jesu hong gen hih vo a cih thupi mahmah. Tua khit ciangin tua dungah thungetnate, piakkhiatnate, phatnate, biakpiaknate zui pat kul hi. Amen. Hong kisawl pen nambat khat ah koih det ding thupi hi. En khat veivei hong kisawl pen nambat khat ah kikoih lo, ei hoihsak khat nambat khat ah kikoih thei hi lo hi. Topa'n a cih ama cih dan hi mawk hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa cih dan hi a kalsuan in Topa'n thupha hong pia ta hen. Piancil a lian 22. A neu 17na, nang thupha kong pia taktak ding a, na suan le khakte vana aksite le tuipi gei-a sehnel bangin tampi ka phasak ding hi. Na suan khakte in amau galte khuapite luah ding uh hi, ci ngiat hi. Hih pen a nunungin a gen takteh bang a genna hiam cih leh, Abraham pen aksi bek ensak nawn lo hi. A piak ding taktakteh, tapa a piak ding takteh, mai kum tu bang hunin, hih pen Abraham kum 99 pha ta hi, hih tengah 100 phak ciang ta nei hi. A lian 22 sungah maw, kum 99 pha ta, pia ding hi ta. Tua ciangin bangci, sehnel lakah kai mawk hi Pasian in Abraham. Sehnel lakah a kheguak tawh tuanin sehnel mal simsak hi, sim thei lo hi. Topa in hih zan na suan na khak tam ding ci mawk hi. Muhkholhna thupi hi. Halleluiah. Cinaten, zan nitakin Nu Lun in bang gen hiam cih leh, den ciang zong thu ngetsak ding Nu Lun. A dang zong na ut uh leh ngen lai ding. Tuni pen practice ding. Paliante lamah bang puak a pau hiam thei keng a truck uh tawh. Pakapin muang luai dih ve truck uh. Hawl manggaw pai ciangah dum ah a langkhat kephei dan ahi tuak. Nu Lun lau lua leng khe lian ci. Tua kipan ka dip kua. Hih dan ka dip kuat kua suak leh sawt vei nungta kei ning ci ahi ve. Tua bang ngaihsutna Topan deih lo hi. Dip kua thang sawtpi nungta ding ci ngaihsutna deih. Dip kua kua nungta ding hi lo, dip kua nawh lo a nungta ding hi hang. Halleluiah. Tua pen koi pan kipan ding? Na ngaihsutna pan ka dip kua nawh lo ding hi. Sawtpi ka nungta ding hi. Mukhawl ding. Tu sawnsawnte khawng tawh lamsiau khawm. Tu sawnsawnte khawng hi suihsuih dinga ngaihsun lo ding. Pawlkhat nupiten kei bel sawtvei nungta nuam keng, ka tute khawng in simmawng suihsuih inteh, kei la ding zo lo ding. A tua bek bek mukhawl hi hang. Tua dan hi lo hi, Topa nong kamciam pen. Na mukhawl ding hat cincin ding hi teh. Halleluiah. Pai zanzan ding hi teh. Tute tawh tai kidem ding. Tua dana ngaihsunsun gelgel ding. Tua hi ve. Pasian in na lungsim kemin thupi lua, na nuntakna thupi pen hi ci. I gilpina khawng bek ngaihsunsun lo ding hi hang. I gilpidam ngaihsun ding hi hang. Na lungtangna khawng ngaihsunsun lo ding a, na lungtang a damna, a dam dan thu na mitkha a bawl ding hi teh. Na sikhum a kah hanan khawng, hua na teh takteh na muh pen sun tawh zan tawh mumu lo ding hi teh. Na muh pen a kiamsuk a mu ding hi teh. Amen. Amen. Na thagui khawng a na pen a na lo a mu ding hi teh. A bawk pen bawk lo a mu ding hi teh. Praise the Lord. Muhna pan kikhel pan ding hi. Dentak ciang sam ding hi. Muhna banban a khel ding hi hang. Halleluiah. Amen. Na utna uh leng paikhia un. I muh dan khel. Nunglamin hih pen bang mukhak ka hiam cih leh, healing service a cih khatah, Andrew Wommack te i bawlna hiam maw khatah, khuamu lo khat hong kai lengleng uh hi. Hakge ga na pen khuamu lo e tua nu. Tua pen a thungetsak pa in ah, cina dam ding hi ci. Um ah hong pai uh. Thungetsak hang dam lo hi. Tua pen a lak pana sia khat hong pai lian in ah, samkhia lian hi. Nang khua mu lo niam ci. Mu lo. Thu kingetsak dam lo maw? Dam lo ci. Tua leh ka pau bang, kong gen bang lianlian in hih in ci mawk hi. Bang ci hi hiam cih leh, na mit si o. Khua mu lo khat pen mit si le sit lo kisai lo hi. Mu lo hi lel hi. Ahi a leh, ahi hang mit sisak hi. Tun na mu hiam cih leh, hong hak, hak ken ci mawk hi. Hak lopi ding koici mu ding ka hiam ci. Hak ken ka cih teh hak ken. Mit si kik, thu ngetsak. Na mu hiam cih leh hong hak leuleu. Hak ken kong ci ve, mit si in ci ngiat. Tua siapan, ua nu zaw cih nading teuh ling sansan kei ta, mi tampi mai cianga. Mit si teta, mit si teta. Na khuamuh dong na muh masiah hak thei lo ding ci ngiat hi. Mit si teta tawlpi khat mi bang ding zihziah hi. Mit si teta, a den takte mu ta ngei ci, mit si sama mu ta ngei ci mawk hi. Halleluiah. Tua ciang hong ho leh a cih leh, hong hon leh mite hong mu mawk hi man. Amen. Na sung pan na muh masiah a pua mu thei lo. Pasian i sungah om hi. I sungah om lam na tel masiah a pua lamah na sem thei lo hi. Amen. Amen. Na natna dam hi cih na mitkha, na lungsimah na ngaihsut theih masiah dam lo ding hi. Amen. Pawlkhat bang i theih loh hang Zomi sungah cancer nei khawng om ding hi. A ngaihsutna ngiat tua a dam thei lo ding a ngaihsut manin kidam lo hi. Cancer a kisi zong hi tuan lo hi, cancer hi. Tua pen pawlkhat ten uang lua teng ci ding hi. Hiah ka sanggamte tanu huai nu. Siavuanten tan ning ci mawk hi. Ahi hang Topan hong hopih ka ciahna pan, no bang ut na uh hiam? Pasian, no bang ut na uh hiam? No bang ut a, bang hih no? Kap kawma, mawtaw kawma kei, ei hon pana ciah hi. Bang ut na hi uh hiam? Topa hopihna tua bek hi, Pasian nasem lo tawh khawng a. Ka lungsim khempeuh sungkhia in, aw, ko innkuan ah hih bang tung maw? Ka ngaih, inn ka tunte huaino nu na kap ngaungau. Bang hiam ka cih leh, siavuanten zo lo ding, tan ding ci-in ah saingthu khin ung ci mawk hi. Tua leh nang bang ut nei a ci. Halleluiah. Dong un nup kei leh, huaino nun tan kei leh ut ing ci. Tua leh pai lo ding hi hang, thu ngen ding. Halleluiah. A yet chei, appointment pen kipai lo, kipai vet lo hi. Halleluiah. Kipai lo, tu nup kei leh huaino en un dam hi. Amen. Amen. Ngaihsutna pan hi ziau hi. Ahi hang Topan gen lo pia ut bangteng hih gawp ci zong hi tuan lo hi. Topan a cih leh piang hamtang hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ngaihsutna ngiat na zawh takteh Topa in tua ngaihsutna tawh kituakin thupha pia pan ding hi. Million na ut mah hang, billion na ut mah hang. Thakhat thu a rocket banga kikap gawp thei lo hi. Na ngaihsutna ngiat ah Pasian ading bangzah khen ding a, mission ah bangzah khen ding a, pastor-te mawtaw kheksak ding a, inn khek, tua dan na ngaihsut kei leng pai lo ding hi. Ka siang gen hi. En ei ading bek huai ham maw? Vompi sa hawm nuam mawk hiang. A tung a ngen, thu ngetsak lo, ka ngah pek mah leh, million na ka suah leh, pawlpi mi teng tua dan khat veivei zuaupi tuate. Amen. Na ngaihsutna ngiat ah pawlpi mite, kei bangbang ngaihsun kei hiam cih, no hong piak ding ken ngaihsun ngei lo hi. Tua kong gen pen ka deih mah kong gen lo. Mi piak dan ding ngaihsun ding kong cihna hi. Amen. Amen. Pawlpi mi innkuan khat sum teng khat a sawt loin pia ding cih pen ka ngaihsutna hi. Pawlkhat bang pen nuam lua na khitui luang kap kei hi uh teh. Tua ciang ken tha na ngah kei hi. Tua pen ka mit khai aw. A tung lo ding sa ken tung ding hi. Pawlkhat bangin ko innkuan tam mahmah, hua a tawmte zong teng khat, ko teng khat na heh lai ding uh hi uh teh. Mukhawl ing pawlkhat bang. Ko mi tam zaw hi ve hong ci. Pawlkhat bang na khasia kei lai ding. A ken a tua bekbek na mu kai ve. Halleluiah. Mawtaw pay off zo lote hu vo. Teng khat khit ciang mawtaw pay off nang pia ding hi lai ve. Business bawl nuam, thu ngenngen a kualkualte, pai o, tun Topan dawng ta ei ci ding kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua dinga nang na kibawlbawl ding e. E, vompi sa hawm ding dan a kibawlbawl maw? Thungetna ten piak ciang hih ci ten piak ka hih taktakte hih dan, tua dan kingah lo hi Pasian kiang. Na lungsim hong mu hi. Amen. Na giate kiangah Topan na lungsim hong mu na ci vo. Amen. Amen. I ngaihsutna panin bang ut hiam, bang cih ding hiam cih ngaihsutna man nei ding hiam? Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin Pasian nangawn in a min kheksak hi. Kammal hi min i cih pen a khiatna om hi. Abraham pen a masa in Abram hi. Abram cih pen a lianpa, a kizahtak ding pa cihna hi lel hi. Pasian in tua pen zahtak ding pa bek tawh hi kei ei. Nang pen mi tampi, minam tampite pa ding ci-in a min Abraham ci khek ngiat. A zi in a lawh takteh Abraham ci ta ahih manin, pongmanin nisimin kilo ahih manin minam tampite pa ding hong suak pan hi. Na upna pen na kam tawh pulak ding hi teh. Khamangthang ka nuntak sungin kei bang mawtaw hawl kawmin pawlpi mite tawh khamangthang ka nuntak sungin million 20 man ding. Min tawm a sa zongin phamawh kei. Tam a sa ci lo kai aw. Min tawm a sa zongin phamawh kei. Halleluiah. Amen. Amen. Pawlpi sungah kum 10 sungin million na sa kingom ding a, tuate thudik thei mahmah ding cih khawng e. Pawlkhat ah phengphium thei cia maw? I ngaihsutna diksak e maw? Halleluiah. Diksak in mission thu khawi gen takte pe zuahzuahsak e i lungsimah. Amen. Tua dana i bawl takte tua dana hong piang ni pan hi. Amen. Pasian in muhna le kampauna khek mawk hi Abraham thupha piak dingte. Samkhia in aksi ensak. Samkhia in sehnel lakah tawnsak simsak. A min kheksak. Tua ciangin a min pen Abraham hi nawn lo, Abraham ci-in kilo lo ta, minam tampite pa ding. Tua ahih manin a sungah hong pian loh phamawh ta hi. Halleluiah. Pasian kudai in hong hawh in maikum tu bang hun takteh mu ni ci ei ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa khutbetna tawh phat ziazia, awng ziazia dih a. Halleluiah. Tunin practice i vekpi in ding ni. Hehpihna tawh worship ten damdam in ah, dena tua sisan ahi cih pen hong sa hiauhiau un la. A dam nuam teng pai vo. Topan tuni damna hong pia dih ta hi. Halleluiah. Amen. Amen. Dam nuam teng pai vo. Topan hong pia tangial ding hi tuni.